Uko thebako ba khrie voliete mu peso ki palieta rei vi ho, peso ki balcony ki theba balie ho. Therie nu, kenei teicie kesa se Ukepenuopfü rüsuotuo, puo kehou, puo kerüsuo kehou tei kerietho nu lerkelie pete petsoshüyawe. Uko thie ha theja kecha mu kethezie kehou tei mu puotei hau hanu nie mia puopuo kecü Ukepenuopfü thezieketuo, Kepenuopfü ki theja kesa ngulieketuo la, ler bakelie pete la, u neiwe kecü se nieko pesishüya. Puotei hau hanu uko rübei zo mo di, uko somia, bau shierei Doctor Reverend Puvei Dozo rei vor uko donu bakelie la, pastor za nu, siro kehou liethomiako, u kehou tsüphrü pete za nu rei puo zekelie pie puo pesishüyawe. Siro puotei hau hanu u kehou tsüphrü tuo kemo, uko khrie di uko ze kepekro nyü di vor bakelie kekra rei ba, mu Jisu Khrista u rhakelieu za nu nieko mia puopuo kecü zekelie rei pie nieko pesishüya. Ukepenuopfü bu nu uko rüsuo hau hanu uko ze ba, uko khruoshü mu, uko rüsuo hau ha bu nu puo mhodzü nu lieliekeshü chü mu uko pete bu nu rei theja kesa ngukelie tei chü thienyü kecü u kechawe. A ketho die puo phrüpie uko kehou sede chüshü di uko kerüsuo mhatho nu voketa süsü chütuo. Vorlie, kelipie Jihova ki shükhe, u kenei pfhephra puo chüpie u kelakelie cikriu ki shükhe. Kethezie khakeshü se di puo mhodzü nu vorlie khe. Uko keli di u kenei pfhe chüpie puo ki shükhe. Jihovae Ukepenuopfü kezha puo cü la, therhu peteko mho Kedi kezhau zo, Ukepenuopfü tshewe puo die tsüko la. Uko medzi voketuo, uko kehou mhathochie phrüpie kezalietuo. Tsiedo Niepuu die se vor, uko petsoshüketuo, kepethau Pheluopfhelie Kesiezie, uko Mission Board Chairman. Baza seshükebapfü Eli Khriezenuo Suokhrie, uko mhatho la theja kecha, Eno Neisakuozo Khruomo Deacon. Kethodie phrüshüketuo kenie ba, Eno Li Jiesetuo Liezietsu, puo bu Ketholeshü Keweu nu phrüshü, Eno Li Kethosenuo Kire, Associate Pastor, puo bu nu Ketholeshü Kesau nu phrüshü. Zapu tsali puo, u kehou nu liethoko mu deaconko ki rünyülie. Kepesi kecü tei batuo, siro zapu tsali kekrüte. Kethezie die Eno Vipralhou Kesiezie, uko Khrüde Board Chairman. Siro puotei kese minute 5, kerieu Reverend Viwelie Khezie bu puotei selietuo, siro kenieu Eno Neisalie Keretsü bu puotei selalie. Siro uko administrator kesau la theja kecha teiu, süsü Reverend Viwelie Khezie bu puo la theja chakeshü tei chülietuo. Siro zapu tsali kekrei puo, Eno Li Neisedenuo Yiese mu puo zeko mu diekepu tei balie, mu süsie uko administrator kesau bu kecha thelau chülie, iciedo la uko kehou mhatho tsikelie süsü chülietuowe. Tsie zapu kekreikecü die bu nu kether di sier Ukepenuopfü zapu chükelie tei chütuo. Kerieu, uko program la theja kecha, Eno Neisakuozo Khruomo Deacon bu puotei selietuo, siro puo kecha chükewa sie kethodie phrüshüketuonie, Eno Li Jiesetuo Liezietsu, mu Eno Li Kethosenuo Kire, unie bu nu sier kethodie phrüpie uko petsoshütuo, siro zapu tsali puo, liethoko mu deaconko idi zapu die tsüko bu kether di puotei sekelie süsü chülietuo. Kenourhelie di Niepuu ki kekhro chalietuo mo. Tei pesotho geinu, n kekhrie mu n theja pie, n nuonuoko khruohi chü pekuo rüguo ze tuoyakezha, kekhrie hieko Puo Jihova, n kekhrie thejako la hieko thetshe therhu zapu zayie pie n tsüshüyawe. Hieko mengu ketuo tuoi di, no tsiedo teiso kesa bavüdo puoma kere, teicie kesa rei sa ze di, n nuonuoko n mengu kelho chüketuo, n merü kelho chüketuo, hakoha pfhü kengu la ze vor di, hieko bu keze di, khrukhre di, n zapu chü laliekevi, keze di, hieko kenei zieu pie, huoniehuo chü pezie la huoniehuo chü kethepu la zhükecü, mha hakoha peteko la hieko n za tshewe. Thetshe therhu zapu zayie pete n vie. No siro japie hieko tsüshükecü, n kekhruo n theja se di, voketa teicieko nu, hie pastor, hie reverend chükevor, hie pastor Viwelie mu Neisalie unie bu rei, kevi kesürho kethepu, n kekuo n theja se di, hieko krüchü mu hieko chü kethepu zo vor di, thie teiso ha a Niepuu unie bu lietho nu rüli zhükecü, mha hakoha peteko la rei n pezie, Hieko bu mha kehoupuo nu rei, keze kenourhe, kenoumhie, keze di ruopfü rhü nu, n zapumia chü, kethepfumia chü vorshükecü, mhako ha peteko la n pezie. Kelakelie Puo, mhatho nu rülite, derei zapu noe, no kekuo theja khapie, nuonie tsüshü di, nuonie, n kehou ta se, n kehou krü chü sashü voketuo, hie süsü rei le di, hie süsü la rei n za tsheya we. Kekhrie Puo, no n nuonuoko peteko ze balie mu khruoshücie. He, a Niepuu, noe japie hieko kecü, n thejako se di, kijü michie zhü rei, n kepele n kekhruo n theja nu, nuonuoko n geinu rüzhü pfükeliemiako, tsiedo ler di n phi nu balie. A Niepuu, lerkelie hako ha peteko no japie tsüshü mu khruohishü khruohi sashücie. Mia huomia vor tsolie mote mo kisi, no süko sürei ze balie. Thepe thesa, teikhrie, haha bu mia puorei nyüwa hiecie, mia puorei kevü kediwa hiecie. Derei no n kekuo jiu pie, rüguo ze ketuo kemhie di, no khruo sashü, khruohi sashü, chü pekuo sashü di hieko bu n geinu, khrukhre di, n zapu nu, n zayieu nu tuoshükelie theja pie hieko tsüshü nu di chaya. Tsiedo bavüdo hanu no jakeshü, hieko n zapu kechü, puorhei kekreikecü nu ler di, mhodzü nu baliete. Sier di mia mhodzü nu bakelie hako ha rei, a Niepuu, n kekhrie n kekhruo n theja la, noe japie nuonuoko tsüshü di hako bu, n dieliekeviu, mu n kekuo dieu, se di nuonuoko, lerkelieko va chüshütuo di, sierkelie hako ha peteko mho gei, no jashü khruoshü khruohishücie. N ketho kerhei die nu, n dieliekevi, n zapu kevi se vor di, nuonuoko chü petso perheishütuo di, vorkeba hie kepethau a pfhelie rei khruoshü khruohishü. Siro tsiedo no japie, hie Reverend Vielie tsüshü di puo bu, hie pastor Rokuvilie pethopie, puo bu kehou tsüu chü di, kehou peta votuo zhükecü, mhatho ha pete mho gei süsü mu khruoshü khruohishücie. Kekhrie Puo, n kekhrie ngukemezhie kidepuorei za si. Noe hieko ze tuo ro, hieko michieta lho. Noe hieko ze tuo ro, hieko kenou dotalie lho zo. Süla, n kekhrie mu n kekuo jiu pie, nuonuoko chü pekuo, khruohi rüguo pie, n chatha nu shülie di, hieko bu teicie hau nu tuo voketuo nu, no kekuo tha, chatha mhasi pie, nuonuoko tsüshü di, nuonuoko bu n chatha kevi, n khrüprei, n die ze nunu n zapu nu tuo vokelie, no japie, n kepelemiako peteko kelhou gei shü phre hucie di, Jisu Khrista hieko kelakelieu za nu, n ki kekhro theja chashüya we. Amen. Tsaliko khu 134. Thevatie Jihova tshekecü. Hare, Jihova tsheliecie, nieko Jihova kituo pete, pezie gei rei Jihova kinu thayakezhako. Nie dzie hapie kemesa chüu gei shülie, sidi nieko Jihova tshelie. Jihova bu Zion geinu jashü n tsücie, tei mu kijü chükeshüu. Niepuu bu japie puo die shü. Mathi thuthe 6, khuso 19 nunu 21, mu 25 nunu 34. Mathi 6, 19 nunu 21, 25 nunu 34. teigei kinyiko. Sülhe mu mhothie bu cü pejüwayakezha, mu kerügumia bu rhielie rügulieyakezha, kijü nu kinyiko nie la kengu hiecie. Sikecüu monyü sülhe morei mhothie bu cüwaliekelho, siro kerügumia rei rhielie rüguliekelho, nie thuo nie la teigei kinyi kenguliecie. Nie kinyi keba ra nie nu rei süra ba zotuokecü la. Süla a nie ki puya, nie kelhou hau la kecü kekrie dze morei nie mo la pfhemenei seketuoko le nie nu kemezhie hie. Nie kelhou nie ca ki zhakuo, tsiu nieko mou pfhemenei ki zhakuo mo me? Teirako rüli leshücie, süko cie se cü vaya mo, re reiya mo, mu chü nu kengu reiya mo, derei teigei nieko Puou süko va thuo rei chüya ze. Nie süko ki zhakuo mo me? Siro nieko supuonie puo nou kemezhie di süu la puo kelhouzha thupuo chie rei chü pechalie vi ga? Nieko kiüdi pfhemenei la nie nou kemezhieya ga? Lie nu terhuobie puko rüli le phicie, süko mhachü mhalie, morei terhei terhie rei chüya mo. Sirei a pushütuo, Solomon puo rütso nie vi phi zorei süko mhie kerütso mo. Derei lie nu nha thie lhou ba rei sodu chüpie miaphou nu shüwaketuoko, Ukepenuopfü süko rütso thuo rei chüshüya liro, hare, nie kepele ketsako, puo süko ki rei nie rütso chükuoshü motuo me? Süla nieko we kedipuo cü, mu krie, morei kedipuo dzie menei tie shikecü le nie nou kemezhie hie. Judamia kemoko mha hako pete pfhü baya, derei nie mha süko pete ngulie morokesuo teigei keba nie Puou we si phre ba. Sirei nieko Ukepenuopfü kedi mu puo kemiatho pfhü perielie, siliro mha süko pete pie nie tsü sashütuo. Süla sodu dze le nie nou kemezhie hie. Kekreilamonyü sodu thuo sodu rüli medolietuo. Teisonhie puo thuo puo mezhie ba phre. U mese nu zapu chükeshü pete pezie, Ukepenuopfü bu nu tsüko geinu, uko mia puopuo kecü rüchü khruohi sa pie puo kerüsuo nu süsakelie chü thienyü. Puotei hau hanu, kepesikecü tei puo, uko kehou nu secretary pfü Neihe bu nu puotei selietuo. Jisu Khrista u rhakelieu za nu, kenei teicie kesa se di nieko peteko kelhou shüyawe. Mhaca se se di kepesishütuo tha. Mhaca kerieu liro, tsiedo kehou tsikelie sie, liethoko, deaconko mu krüde kehou tsüphrü pete bu ba di kepekro sünu di kieya. Mhaca kenieu, u kehou tsüphrü mia se kemesa kiya chütuo zhie. Dosü zha 6 nhie, Neiphrehu Dzüvichü, eno Kelhoupielie Dzüvichü nuou, nko kehouki nunu ba 11 ki puo kiya chütuo. Dosü zha 7 nhie, Rüguonuo Phehuo, eno Khriephrelie Phehuo nuopfü, nko kehouki nunu ba 11 ki puo kiya chütuo. Dosü zha 8 nhie, Neithokuo Khromo, eno Rükuozhalie Khromo nuou, Central Baptist Church nunu ba 1 ki puo kiya chütuo, nie kecha nu zapu mhatho hako la cha bacie. Mhaca seu liro, thie kehou kenieu nu eno Kevidzenyü Mere Associate Pastor Niepuu die se kezashütuo. Vorketuo Niepuu zha nhie, kehou kerieu nu Dr. Rukovilie Sachü Niepuu die se kezashü, mu kehou kenieu nu eno Kezhaketuo Belho bu Niepuu die se kezashütuo. Kerüsuo mhatho hako la cha ba di peteko vor theja ngu phreliecie, nieko pezie. Kepesikeshü tsüko la puo pezie we. Uko puotei hau hanu kethezie die tei nu kere, uko thie theja kecha mu kethezie kehou keba kemhie di, uko mhathochie kemeyietho nu kerkelie süsü chüliete. Mu kethezie die eno Vipralhou Kesiezie, uko krüde board chairman bu puotei selie, puo puotei sekewa sie puotei kese idi minute 5 ngukecü Reverend Viwelie Khezhie mu eno Neisalie unie bu nu puo puotei sewa liro kether di la share, minute 5 tsütsü sekelie süsü chülietuo. Tsie puotei khapie uko board chairman kepethau Vipralhou tsüshüya. Therie nu, u kelakelieu Jisu Khrista za se, kenei teicie kesa pie, u kehou tsüphrü pete tsiedo vor, Kepenuopfü rüsuotuo vorkelie pete kelhou shüyawe. Kepenuopfü bu puotei hanu hako ze balie mu japie pete tsücie. Thie teisozha hauha, nko kehou la, teisozha kemeyie, teisozha kezha puo, ükecü le di Ukepenuopfü tshe mu puo thezie thawe. Kekreilamonyü teisozha hau nu ha, phichümiako lietho nunu rülita mu nhicumiako u nuonuoko bu par di thepie pfüketuo, kedi kelikecü teisozha teicie kesa ze di mha kezha hakoha chü sedeliekevi mu hako pie Ukepenuopfü pele mu Ukepenuopfü thezieliekevi, Kepenuopfü kekhro kekhruohi se di mha hakoha chüliekevi teisozhau la Kepenuopfü pezie mu puo tshe puo thezie bawe. Nko pastor chü vorkecü, senior pastor chü vorkecü Reverend Viwelie, puo lietho chü vor di lietho zo medzi di puo rülita, mu sidi puo teicie 7 lietho chütsiwa di rüli tuoketa sie nu, puotei do puo nko kehou phichümia lietho tsopfhü phiketa la, nko kehou kerüchü ba di la vo di puo ki u mezhie melo. Phichümia bu kehou krü chü bakecü, phichümia bu kehou lietho chü bakecü, hauha mengu ketho di puo ki vokecü teiki, puorei puo nei di kehou tsopfhü u si di kehou ze kepfhekholie mu sidi teicie 2018 cie lerlie, sidi puo teicie 3 kehou nu lietho chü. Kepenuopfü thejako se di, bahurei Kepenuopfü dieko se di, uko va chü theke khruohi pevi se vorshü kecü la, uko pastor, senior pastor, Reverend Viwelie, kepezie süsü rükra bawe. Puo Reverend Viwelie kelhou leshü liro puo kelhou kephichütho zo mo nhie, derei tsie teiki ABCC khro keba ordained ministerko donu puo senior most puo chü bata mecie. Süla Kepenuopfü theja ha se di, u Angamimia rei la theja kelhou lhou vor sükemhie di puo bahurei Jihova teicie 3, 2018, 19 mu 2020 December ketso nko khruohi vorkeshü la, puo theja tsüko pie uko kehou va chü khruohi vorkecü la, puo rei pezie mu Kepenuopfü rei pezie bawe. Teicie 2019 cie chü mo kitsatie kethachü kemezhie tei puorei ze kese ketho we. Themia kitsatie leshü liro u zie dzü nu tsopfhükecü tei rei ze kese derei Kepenuopfü sü puo khriemia kedakeliemia rükra motaya mo, puo phou pedu lashü, puo se sie la siershü di puo bu, puo nei puo nou me puo nou thepfu di, thie ketso nko kehou nu puo bu, miavimia puo chü kepelemia, miavimia puo chü di uko khruohi theke vorkecü la puo pezie we. Puo thie lietho nunu kerüli tei puo second retirement te. Derei kerüli tei süsü chütatuo derei Kepenuopfü japie puo tsüliro puo vi shürho baliro, nko kehou nu rei morei u Angamimia sotsü sonuo kiko zo shierei u kekhruohi se morokesuo lietho süko sü puorei chünyü mu mengu ba mu Kepenuopfü puo se di mha kezha chü sa voketuo, mia la theja kelhou lhou sa voketuo süsü pele mu merü we. Nko pastor chü kevor Neisalie Keretsü, puo lietho chü vor di, puo lietho tsi tsolie di teicie 2018 cie puo lietho nunu rülita derei hau teiu nu puo bu rei Reverend Viwelie ze kekhruohi di kehou nu phichümia puo chü di uko khruohi vorkecü süsü mengu mu sü kemhie di puorei kehou tsopfhüu si di kehou puo ki vokecü teiki puorei mu puo kikru rei u nei di puo bu nu lietho hanu ha la lerlie. Teicie 3 hako hanu unie kehou puo zo shierei unie za chü pevi seshü. Bahurei Pastor Neisalie khise dawn prayer teisodu uko kehou la kecha chüyakezha, puo khudu puorei va zo a mo. Mu sidi puo rhie chü di kehou la puo rhie chü di kechakechü nu kehou khruohi khoya mu sidi kehou la theja kezha, zapu kezha chü vor we süla Pastor Neisalie Lietho la rei puo pezie we. Unie kehoupuo zo shierei, themia kechükenyü, kitie kinu shierei kechü kinu rei, kemezhieu no tsopfhü kebako zo shierei khruohi khoya pevi phi vorshü. Thenu thu kepeluopie mia khrie mia ngumezhie khruohi khoya phi vorshü. Kepenuopfü die pie, nko kehou nu rei morei kekreia zo shierei zapu chü pevi phi vorshü. Themia kekra dzülu khapie u tsüshü, u kisükiya keseshü, mu sidi zapu kezha süsü bahurei phir di teicie se. Hako nu ha zo shierei unie zapu kezha chüshü we süla unie pezie we. Kepenuopfü kekhrie nu unie tsie vi shürho phi baluo mu süla thie lietho hanunu unie rülita zo shierei, unie kehou nu phichümia chü, pastor chü vorkecü sü kehou nu tsie nhicumiako par di thepie pfütuo derei hakoha puotei kehou ki puo zo shierei uko khruohi khoya, uko petha, uko chatha di, uko ze di zapu chü sa voketuo süsü pele mu merü ba we. Süla Kepenuopfü bu kevi keshürho pie nie tsü mu sidi rhei kechau chü di, u kehou la rei mu kehou ra puorei Kepenuopfü zapu chü di mia bu nie kelhou geinu theja ngukelie chü sacie. Sükemhie di thie tei hauha, kinhie kepukeshü kemhie di uko nuonuoko cie we, uko themia kekra vi kemhie kebi di uko nuonuoko lietho liechü hauha chü sedelie sie. Cie nu mhatho chü sedeya zoluo, derei bahurei Reverend Viwelie, Senior Pastor mu Pastor Neisalie, unie teicie seko, u nuonuoko, uko uthuo nhicu balie zo shierei mha kekra nu kepele kelhou nu, zapu kechü nu, uko chatha, uko khruohi pevi se vorshü, mu sükemhie di uko nuonuoko bu unie chatha nunu zo shierei mha kekra dodzü pfülie, mha kekra silie, kethepfu ngulie, mu sidi zapu kechü nu shierei, uko nuonuoko zo shierei, vi ketou kemetha phreshie zhü we süla, Ukepenuopfü tshe mu thezie ba. Phichümiako haidi puotei puo sie latatuo, rülitatuo, mu sükemhie di nhicumiako la par di thepie pfü di, phichümia pie pfü di, kehou theke khruohi Ukepenuopfü zhapu chü mu lie chü voketuo puotei süsü vorte we süla, Ukepenuopfü bu japie uko nuonuoko pete tsücie, uko vi ketou kemetha phre ba we derei, mia puo bu par di, pastor zau pfü di, uko kehou hanu ha mhachü voketuo la uko nuo Doctor Rokupfilie bu nu thie teisozha hanunu uko kehou nu pastor zau pfü administration hauha se di puo kro zomiako ze di uko keze kere di kehou nu lietho chü votuo we. Mha kehoupuo kechü nu shierei, Kepenuopfü khrüprei kepele mhasi sü se di, Ukepenuopfü zapu chü morosuo. Mu süla, mha kehoupuo kechü nu shierei, Kepenuopfü khapie kerieu chü, Kepenuopfü mhasiu pie u mhasi chü di, puo khrüprei kepele sünunu u kehou nu zapu chü pevi vokelie süsü chücie di süsü u siezemiako, uko nuonuoko, bahurei Rokuvilie mu puo kro zomiako ki rei süsü kezashüya we. Mu sükemhie di uko thie teisozha hanunu phichümiako rülitatuo, mu nhicumiako bu par di, uko kehou nu thepie pfü di, kehou khruohi, kehou nu Kepenuopfü zhapu chü puo lie chü di chü votatuo we süla, nko thie tei hanu ha kehou kitsatie nu, bahurei uko senior pastor chü vorkecü Reverend Viwelie mu Pastor Neisalie, nie lietho la, nie pezie wekecü kehou za nunu, uko ketholeshü puo pie unie tsü phreshütuo we. Thank you. Board chairman-e pezie tsü se pie ma thank you nunu pie lalie. Kekra di zo kemesa cü da kebu tate. Kedo ha mia pengou ngu pie, ino nei salie hienie tsüshü. Ba a kinumia ki di pengou zo, tso la minute pengou n ya ze mu a thuo pengou sa balie zo mo. Siro puo, wera nunu he, sü pu bu he shi. U kenei die, minute pengou nu, puotei hai, puotei kezha hai tsü puo nu minute pengou khashü mha puo, puo kere ba sete, derei sü cita lielho we. Therie nu, u Khedi kehou tsüphrü pete kepezie puya. A kinumia a kikru za nunu peteko kepezie ho pushüwe. Mia puo puo kikru nu vo di pu zü mese. Mu kesa zhüwe tsü zü mese. Nie rhie chü di kehou pie vorkeshü la, a kedi tsere pie vor ho tsü pie kikru nu peteko ki pu vo zü mese derei puote mote. Mu a hel rei sü, a sorho rei sü, cha khrüza tsü mote. Süla rünyü mo se, derei Niepuu thuo siro a kecha nunu kikru pete nu votuowe, kecha nunu. Chüzie nunu chü monu vo lhote ta. Kenieu a kikru za nunu kehou nu thepie, deacon nunu cu committee kecü ketso pethokeshü kiu tsü shi, derei kecü ketso committee za nu lerkelie peteko pezie. Mu committee nu, hudo nu, u khakeshü pete rei uthuo mese nu chüse chüshü. Mu hudo nunu uthuo hudo nu tsüphrükemo rei kekra kipie u salie di kehou tu puo pie vorkeshü la, süla rei a kedi tsere ngulie. Süla nieko pezie. Flower committee si, kituo committee kekreikecü peteko pezie we, sünu tsüphrü chü ler di thepie pfükeshü la. Siro kekrei puo la, a ze lietho chü kevorko, a kru se di se vorlie. Uko a nei pete chü. Ba hurei a khro pastor chü di, associate pastor chü di, vorkecüko a uko meho ba. Supuoe kikemhie shi tse. A phiku pha pele kesuketuo kropuo zokecü a ngushü. A bu pelecie, a bu pelecie zokecü ketso, uko chü kerünuo pie, a krüta khrükhro shükecü, a ngu di a nei. Mu haikecümia khunhie puo sie di, lietho kezha puotuo ita a uko gei a kemerüzha se. Uko pezie we. Fellowship kekreikecüko, thepuko krotho, thenuko krotho, khriesarüko krotho, nhicuko krotho. U keseko, se pevi seshü, mu süki ze di uko rei kehou ze di cooperation, keze kenu rhe se di kehou, peta vor we. Süla süko, thepie pükeshüko, kesükezha ngu tsütso mo shierei, süko sekevorko la, uko peziekecü puya. Mu vor tsüphrü chükevorko a zho shi, a uko kechü se vorshü. Kekreilamonyü a kehou haidi peta zo mese we, icü nu pushükecü ki, a tie meya setaya. Süla huomia u phi mesü ba, derei a nei se süko la. Mu hasierei, uko, kegei mo di kehou sü petalie kenjü. Mha peteko nu, di, si vota ro, kekrütatuo, süla keperhie, keti, ikecü nyiya ho. Süla board phrü chü di, deacon chü di, lietho puo chü di ler, thephi mesü pfülie me, peteko Jisu za nu vakecücie. Jisue uko khruohi mu japie uko tsü ba we. La michie la mo di pete vakecücie. Voketau Sunday nu, Kigama Baptist Centenary teicie 100 tsikelie nu, a bu uko kehoushü chü di kho greeting khashü ho, kelukecü die. Mu uko rei kenei salam pie kehou kelushü. Puotei tsüko zotuo. Therie nu, u kelakelieu Jisu Khrista za nu siro kenei teicie kesa ngu lakelie la, a thuo a sünu a kikru za nu rei kelukeshü se, u Khrista kehou nu tsüphrü pete kelu lashüya we. Voketau Sunday cie Reverend Viole pukeshü tuoi di, a bu rei u kehou nu phichümia, hieko mia 14 kho di chazou ba, kehou teicie 125 nyikecü hau nu kho uko ze kepekro. Uko kho tsüko thepfhe chü pevi sepie kehou va pele seshü, uko zha chü pevi seshü, süla uko pezie. U kehou sünu a bu kenei die se vo, uko ze keza nu di a pelekeshü a se vo di sü ze kezashü. Uko kehou se pezha se, a krü thie a ki vorkecü idi uko Khrista kehou le pezha se le kerükrie se di hieko pesoshü. Nieko kecha la hieko bu vo theja sü nguwe. Mu uko kehou chazou bamia, kepelemiako pete theja secü, u kehou, u krü, kehou nu tsüphrü peteko kelushücie. Nieko la theja pfü vor thie ha, tsolie ho ikecü dielie sü se vor, ciedo ler di Niepuu rüsuokeba, mu kitiekinu vor tsolie mota rei Niepuu rüsuokeba peteko petso lashüya we. Niepuu lietho nu lerkecü, mha kekra rei se keza vorte, phichümia kekra a kikemhie di lietho nu ler shikecü si ba derei phichümia süko sü u mezhie teiko la thie ha vor mote mu nhicu khriestamia, u nuonuo u siezemiako mia kekra sü si mo mecie. A se keza se kenu liro, thie Jisu Khrista lie chükecü, theja ba thorkecü, sü se nieko ze keza la nyü di sü se keza latuo thate. Uko pethashüketuo kepethau pfhele pfhele, di pu pecha mokecü la, a minute 5 pielie di puo ki za tei huo sa pie batuo thate ho. Teicie 1975 cie, a mho puo si, mu a mho sü liro, a vo di mission compound nu ki puo chünu di pie a pesekeshü kiu chüwa di pema. Derei puo sü puoca kedipuo si le tuo mo. Derei si ba di teicie 1976 cie, Reverend Deo, a bu Sunday School Ministry hanu mhachü ro puotou di a kieshü di form puo pie a tsü. A rei sü a medo di pielie sidi vor form fill up chüpie Maharashtra nu Nasik nu shüketuo la kehou ze kerüchü mu u krünuoko Pastor Saluthie, siro Doctor Satuonuoko tsüko teiki uko ze kerüchü ru, sü chülie, sü mha kevi puo zotuo, Niepuu liethokechü nu vi zotuo sidi uko pukeshü la chüshü. A bu voliekevi kie vorte, derei a krü kitsa, a rübei thepfumia kecü la, no cütasuo, no kikru meho morosuo sü pie a chakha chü. Sünu a Niepuu a tashüpie, a khuja geinu Niepuu ki a mezhie molo morosuokecü, kecha nu süse theshükecü a sü rükralie. Sidi Niepuu ki a mezhie molo vor, chau n medo ro khrüsa tsücie, sidi kecha chü vor ru, cha sü puo medo di khrüpie a tsü. Sidi a bu vo Maharashtra nu thekhrü se leadership training sü pielie. Sidi vor ABCC nu nhicuko kepetha training pie ABCC khro kehouko nu krütamiako tsükecü mhatho sü sedelie. Teicie 1977 cie sedekelieu vor, teicie 2007 ketso, teicie 31 ki puo, Sunday School Ministry hau la mhachü vor shü, mu Sunday School Superintendent chü di u kehou nu mhachü mu chükecüko nu ABCC rei ze kere di kedodzüko pie mia tsü vorkecü, teicie 31 ki puo, keze di ABCC nu mhachü vorkecü theja kekra ngulie. Südonu, u kehoue a bu license se di Niepuu lie chü morosuo di sü ABCC ki chashü. Mu ABCC-e a rhu di, a lietho sü rhu di, ABCC level nu mhachüyakecü la, se rei zhü di license pie a tsü sedeshü. Sidi a bu license sü phir di, teicie 2004 cie pie a tsüshü di a bu vor cie ketso sü se di Niepuu lie chü vorte. Teicie 12 deacon rei chü di deacon mhatho. Deaconmia hai di u tsüphrümia rüguoya, hai morosuokecü a bu lietho sü rei chü di theja kekra ngulie. Liethomia ze kepekro vorkecü pastor mha kekra pushü. A rei u deaconmiako ze mhachükecü nu, vado, u tsüphrümia rüguokecü hai morosuokecü nunu, huoki puo die kere rei se u deaconmiako, u kekhriemiako ze kezatayakecü, sikecü rükra vor ba. Süla, Niepuu bu nu mhau hanu, sikecü nunu, kele kemedo bie kemeku seketuo nyi ro, sürei a kejo pie a tsücie kecü sürei se di süko ki rei chaya. Teicie 1977 cie nhicuko ministry sedekelie nu, la vor di 1996 cie a bu Lachhu Vellore nunu counselling, clinical counselling, sikecü puo thekhrü se se di kedodzü pielie di, hako kedodzü kezha hanie ha a lietho nu a chatha chü se. A theology promo zo shierei a bu lietho nu, we huoki puo pethatuo kesi ki u tsopfhü nyiteya. Derei a lietho nu a bu a tsopfhü jü di Niepuu lie chü vor kecü la a sü se di Niepuu thezie vor we. Teicie 43, thie a ketso teicie 43 Niepuu lie chü vorliekecü. Teicie 65 a kelhouzha, teicie 65 tsiketa ki a bu lietho nunu rülite. Derei sünu nhü uko board chairman pukeshü tuoi di, phichümia Reverend Viwelie nuoko theja rei se di kehou rügu morosuo sü, a chülie sükecü keziete le, A sidi melie zo derei a bu sü theja sü ngulie nu di pie a tsü. Sidi a bu theja, u kehou tha, kehou kezha, kehou kephichü hau nu theja kezha tha süsü pie a tsü di a bu chü vor. Thie ha, teicie 16 Niepuu lietho nu pastor, pastoral ministry nu mhachü vor di latuo kezhü, thepiu lhoupie u siezemiako tsüshütuo kezhü tei puo ze kese tsü la. A we, nieko kepelemiako theja, nieko kecha, nieko kijü nu a se morokesuo, a la peteko phrü mo za pie a tsü di a bu, a tsopfhü jütuo di, a Niepuu lie chü vor we, nieko peteko pezie ho, a kijü tie mhapuorei pie, nieko puo suokelie sü ba mote, derei Niepuu japie nieko tsüketuo a süsü la nu a nei di, Niepuu ki a mezhie molo mu, a rei japie nieko tsüya we, Khrista kehou tsüya we, kepelemia pete bu Niepuu kepele nu thepfu di, Niepuu lie chü tha, puo kevor nhie, ciya zore kecü theja sü pie u vie chü phre nu kecü a kemengu sü se di nieko japie nieko tsüya we. Siro thie, diethela nu, u siezemiako, Reverend Sehu, hienie teiki, uko u siezemiako kephrü, u kephrü phrüliete. Uko mehokeshü ki uko kehou rüguliekeshümia kro puo lerte. Süla uko thau chü kerükrieshü di, uko bu Niepuu lie chü khe idi associate pastor, assistant pastor imo di uko bu süki kerükrie nu, associate pastor, immediate pastor chüliekevi, cie mu cie promote chüpie pastor chüliekevi, sünu vi zotuo le idi hienie sü seler. Khrista kehou board ki pu süru, u medo zo we, sidi uko mia thenie, cie ha Reverend Viele hanie lata rei, uko mia thenie associate pastor rank nu bakecü la, uko thie Khrista kehou rüguliekevi themia kro puo peselieta zü la, a nu a ki za thie, a nu rü se di, a nu kethegu se di, a thepieu lhoupie uko tsüshütuo kezhü, a süsü a nei thakecü, a se di u kehou, Khrista kehou ki pushüya. Mhanu tuocü associate pastor ako tha mota ro, kitakecü ta nu vor a nu va pechü tei züya. Derei u sieza thie, lata rei, pfhela pie kerükrieliekevi, Khrista zayieu pie sieshüliekevi, pese pevi selietakecü le di a neikecü sü se di uko ki pushüya. Uko rhie chü di chülietuo, mu uko rhie chü di Khrista zayieu pie sieshüketuo pelekecü la, u nei mu thepfuya we uko la rei. Süla, u kehou peziethor ho, mhapuorei pie u kehou tsüzaliekelie ba mo, derei sürho ba ro, u kehou ze di, mhara ta mhara puorei vota di be, hakia ba di sürho ba ro, chüliekeviu nu, Niepuu lie chütuo kecü la, sü, nieko peteko pezie ho kecü, se di nieko pezie shü ho, Niepuu pezie. Pastor Lisa lie shierei, Reverend Viwe lie shierei, u kehou pastor chükecü nu generation puo ta ze vor shütakecü süsü ngu di unie thezieya siro retirement sie nu teicie se pastor chü la di sü teiu nu pastor chütuo u dojü kebako la training kevitho tei puo chü di unie mese nu chü se chü, cie uko se la voketuoko petha menuo vorkeshü la unie pezie we kecü se unie petso sashüya we. Ukepenuopfü bu nu unie mhatho tsüko geinu zapuzayie thetshe therhu pfükelieu chülie mu uko unie thezie kecü tei hau ha bu nu Ukepenuopfü mhodzü nu lielie kesü chü, Ukepenuopfü za chü pezashükelie tei puo chü thienyü. Kepu ketha kemhie di, uko senior pastor hanie laketa sie pastor kesa, Doctor Kuvilie bu nu par di pastor uko pete tsüu chü, uko administrator chütuo di, uko puo pethokeshü kemhie di, puo vorketuo teiko nu uko ta ze di, Ukepenuopfü zapu chükecü nu uko tatuo, mu uko takeshü cha hauha bu nu Ukepenuopfü mhodzü nu lieliekeshü chükelie chü thienyü mu puotei hauha nu puo la theja kecha, uko Reverend Viwelie Khezhie bu nu puo la theja kecha teiu süsü selietuo. Doctor Kuvilie n pezie rei haki kholietuo mo. Therie nu Doctor Kuvilie Sachü pethopie, Khedi Baptist Church, Khedi Baptist kehou krü chütuo kezhü hauha nu dieca puo puo ki pushünyü. Mu uko sünu a ze di kenu rheketuo a pele tha. Doctor Kuvilie, tsie puo kelhouzha mehoshü ro, mu puo ruopfü kizatie puo kese kedo dzükelie mehoshü ro, tso molie, tsi molie. Derei Jisu Khrista themia kizatie shi, derei Jisu Khrista kizatie ro, chüshüta zü la puotei tou nu puo khashü zhükecü a pele tha. Süla puo ki puketuo themia ze kesekecü nu puo kere nyituo. Derei themia mehota hie, Jisu Khrista meholie. Jisu Khrista meholieketa sie, thepie mejataya. U pie zie ngu zo, se zo derei mejataya. A sü kelhou geinu ngu, süla a die sü pie puo ki puya. Khedi Baptist kehou, tsiedo tsüphrü vor kese pevilie molie vi, hazie se ba. Kro puo liro, tsiedo uko ze chüzie nu kepekro morosuo shierei, ruopfü nu luka ki uko ze kepekro ba mu, uko mhanya nunu petapie süko pete kinu shü ba. Burma nu ketso uko kehou dze si ngu di die khalapie, nieko chü peta pevi se shü ba zo, icü die la vor ba zo. Sütuoi Dimapur state kekreiko nu rei uko meleko, uko kehouko meho ba zo. Süko pete rei Doctor Kuvilie Sachü sietatie thatuo. Süko pete rei nuoke tuocü ki Doctor Kuvilie mu puo kikru ba rükra baketuo a pele tha. Mu sitse mese kecü se di pesishü. ABCC kehou puo bu u ABCC nu thekrü chütuo di license pie puo tsüshü. Derei süki kerükrü puo baluo. Mu sü kehou bu kezitho nu, teicie hau tsita kemo nu, ta shücie, tuo shücie, sü mhatho sü sedeliecie cü, a uko mechü za nunu board ki puya, süu sü ordination. Rühe mhatho. Khedi teicie 135 phichülieta di, rühe mhatho hau chü pezhie pie, puo krüu tsülie mota liro, theja meliekecü puo chü batakecü a pele tha. Süla teicie bu tsita kemo nu, süu sedelie nukecü kepelemiako kechashücie di puo bu thechü kepfü nu, kehou theja, ABCC theja, kezhathou se di mhachücie. Süu u kethepu rükrükecü ngulieya ho. Siro Doctor Kovile Sachü ndu nhie kinu Khedi kehou hanu pastor chüketuo pepilie mo. High school puo testimony rünyücie, kelhouzhapu rünyüshücie. High school nunu puo süu pepi se tuoketa ngulie silie. Süla puo mo di Niepuu thuo, Niepuu Jisu thuo puo pethopie, ketsepie uko tsüshüzhükecü, uko süu si di, puo lietho rhucie, puo krütau rhucie, mu puo ze kenu rhe di tashücie, a süu se di kehou chie shüya. Mu theja chakecü, uko peteko sünu zo, derei peteko sie thashüya bu kecha chütuo mo. Kekhrie kemesathuo Niepuu Jihova, noe teigei nu hieko mehoko ba la n pezie. No hieko donu tha di hieko cha tha baketuo la n pezie. Teikijü chü ba zo sünu ze ru. Niepuu tsiedo, n kituo Doctor Kovile puo nuo puo kinumia uko mia se, pethopie, n lie nu, thechü kerükrie nu mhachüketuo, petashütuo zhü we. No ngumezhie di n kekuo jiu khapie puo mhokeshücie. Niepuu no ngumezhie di n kesikele n theja pie puo tsüshücie. No thiedzü kecie kekhrü mhie zokecü puo khapie n kituo Daniel tsü di puo kedimia mhodzü nu rei puo khra mo di mhapu vorkecü kemhie. Puo bu, Doctor Kovile bu rei puo khra mo di mha themia preita mo, themia michie ta mo di mhachülieketuo kekuo khapie puo tsüshücie. N Ruopfü bu puo kepele mhie petu ba zoliecie, mu kepelemia thie puo sie zo di, hade puo puo sie zo di tha di, puo la cha batuo kecü, zasi pie pekiekeshü kemhie. Puo bu hako ngu di thepulie, puo bu hako se di thepulie. Hakoha puo kinyi, hakoha puo kekuo, hakoha puo kekhrü we. Mu hieko peteko rei puo sie zo tie, puo kikru sie zo di tha di, kecha nu, puo hükecü nu, puo nu thu pelukecü nu, puo chü pekuokecü nu, die kevi kezakecü, ha kevi ngukelieko se puo ze kezakecü nu, hakoha pete se puo sie zo di puo khrütuo, kenu rhe di sie thashü. Mu süla no ngumezhie di n kituo chü kethepulie. Puo nu chü kesa pie n theja medzekelie nu chüshü. N kepelemia hade puo theja kecha medzekelie chüshücie. Ngumezhie di puo shürhoshü rei chü pekrashü, puo kikru shürhoshü rei chü pekrashü. Kerheiro chü pechashü. Mha kere ze kesekecü nu puo bu puo dzü kuta mo di, puo nei shi di mha kere süko sü tupie vor Jisu Khrista phi nunu, Jisu Khrista ze di puo nie pepikelie, thenie süko pikecükelie, süko sü chülieketuo, kejükreikecü, kezei nu mhachüliekecü, mhasi khapie puo chüshü, n kekuo pie puo chüshü, puo kikru chüshü. Puo kimia puo nuo puo khrükemeti moro suo sakecü, u kimia bu rei süsü silie. Niepuu no ngumezhie di japie, kerheiro se hako hieko, n ki hieko mezhie melokeshü tuoi di japie uko tsüshücie, Jisu za nu chashü we. Amen. Kepenuopfü zapu tsüko la Kepenuopfü pezie we. Uko mhatho morokesuotho nu ker tsoliete. Tsiedo Niepuu die se vor uko ze kezashüketuo kepethau Pheluo Pfhelie Kesiezie. Uko keze di zapu tsali puo Inoli Keneisedenuo Yiese mu puo zeko ki rünyülie mu kepethau bu nu diekepu teiu sekelie süsü chülietatuo. Khrista za nu peteko kelhou se we. Pastor Neisalie minute 5 thepuliete mu, tsie missionary chü bakecüko mu mission board memberko rei minute 5 puo thepu lalie di keze chalie puo chü lashütuo. Süla khorlie vi. Hieko donu, khorlie vi. Vizovolie mu puo kinumia unie rei hieko salie, süla hieko nei se ba süsie Zeneisanuo, Rükuneisanuopfü, cithie nu puo Tezu nu khotuo ba. Lelievinuo rei sa derei Lelievinuo ciedo vorlie mote. Hieko kepekro di hieko nei se bakecü la, hieko kenei nu tsali hau chütuocie. u lietho la dojülie moro, puotei keviko votatuo zhüte. Süpuo Jihova nie nu chüta, puo la vü kengu pie vo puo ki shüta. Süpuo Jihova nie nu chüta, no we puo lie nu chü nyü mo me? Vo di tela kreko pfü kenulie, tecü ketako rei kawaliecie, sirei tela donu mharuko we, ko kekreiliecie, thewa ketuo la. Süpuo Jihova nie nu chüta, puo la vü kengu pie vo puo ki shüta. Süpuo Jihova nie nu chüta, no we puo lie nu chü nyü mo me? Unie Jihova kijü u retuo, puo kelieko kedi tsü repfü di, unie kuozhü zivi rübei mo di, pelekechachie puo ze di tatuo. Süpuo Jihova nie nu chüta, puo la vü kengu pie vo puo ki shüta. Süpuo Jihova nie nu chüta, no we puo lie nu chü nyü mo me? Pastor Viwelie, u kehou nu ler youth director, youth promoter kecü puo chü si, teicie 1973 ki. Mu süteiki puo keza rüka 350. Puo 1975 ki par di, sü rüthu par di puo kehou nu assistant pastor chü. Süteiki puo keza rüka 400 si. Puo sükemhie di puo kelhou sede mu puo kikru rüguokecü, uko lelie kenjükecü thanu puo Niepuu lie chü vor we. Puo ro kepele kikru nunu sier mo, puo khriesa ze nu, puo Kepenuopfü silie di, u theology phrülie di vor u kehou krüta chü di, phichü tsiliekecü mia puo chüliekecü kiderei u nei shi. Tsie puo keza liro puo pension sa kesa zhü 55 ki ngulie ba. Sü puo keza kerieu nunu ze kemedzüshü liro, za 150 kehelie. Derei sükezie rei se puo tsüzhükecü kehoupuorei süsü le ba zo. Nei salie mu Reverend Viwelie unie kezanuo, unie huohuo ngu si baya teisonhie. Reverend Viwelie ro, nei salie puo ki RCC kenie chülieta zhie, mu sü ngu di, kirapuo nu pisa ngulie di se vor, puo ki chülie ba shi, si baya. Nei salie rei Reverend Viwelie mhapfhüko ngu di, puo pisa ngu thorlieya mu, pisako se vo keduo chüya shi di. Unie huo ngu baya, de huo la bu nguya mo. Uko kehou chükeba hanu, uko rei kengu ba, derei kehou la bu kira puo ba ga, ikecü süsü uko thie sü le kesashünyü. Kehoue kiu mo, kehouki mo. Kekra die nu liro, kehouki rei church, kehou rei church. Uko die nu liro, kehouki mu kehou niekho kekreilie cü uko la vi se. Derei uko rei baba di, u kehoukiu nu, chü pevi mu chü keti mu tsü nu, chü pevilie mota ro kemenga, chü pevilie ro kemelha rei, idi u kevi kekuo se vo kehoukiu nu sülawalie vikecü teipuo nu lhouwa. Kehira ki kezhatho kevithoko liro, tsie kehoukiko chü partacie. Sü mha kesuo icü nunu pu ba mo. Derei kehoue kiu motuo zo. Ketholeshü kehouki chüliecie sicü pu mo zo. Derei kehou pesieliecie si. Süla uko la vor di kehou süsü rüguolie, mu concept süsü these tsa se balie morosuo. Uko kehoue ngukemo, kiu mo di ngukemo kepelemia kropuo kepekro bakecü viekecü la. U ngo thor, themia peteko kere di mhachükeshü geinu mha kezha chülieya. Uko thie, uko missionary Reverend Sehu puo kinumia bu puo nuonuoko ze di vo Burma nu Shanko tribe nu zapu chütuo. Uko la kehoue prisa kekra pepashü baya. Derei cithie nu sede di family puo, Doctor Thonyü mu puo kinumia, unie Sehu la kidepuo pepashü ba shi, sü mezalietuo idi unie die khashü. Raka lakh puo thekhrü puo nu sizü ki pata ba. Mission board liro puo lietho kra sekecü la, prisako pete khre khapie keza nu shüwa di, se mha kekrei chülie re tata siya. Derei cithie liro kekhruohikecü süsü vorliekecü nunu mission board-e mha kekrei rhüsa voliekevi cha süko sü ngu ba. Uko kehoue mission board bu leshüki se meho baya. Karbiko rüna nu Langnokso nu, kephrünuomia mia 300 ki puo ba. Tezu nu Arunachal nu, kephrünuomia tsünu rei mia 300 mese ki ba. Süsie vo Patso Khimunganko rüna nu. Sidi uko missionaryko zo zhü mia 13 ki baya. Burma nu sa sie Karbiko dzülievi lietho sa kesa vo zhü si zhü baya. Sidi uko Khedi leshükiyo rüthupfü vo mia khruohi tuotaya. Mu uko leshükiyo thachü za bakecü sidi u nou mezhie ba. Süla, kephrünuomia tsa za lerta zhiekecü la, uko cithie uko khruohishü morosuo, idi uko board we hau mharhü se vor di corpus fund puo pesielie di, prisa pfhülie di, tsünunu, u fee shulie lho ba züko mezashütuo idi süsü rhülie. Admission fee zo zhü mia puo la raka 4250. 4250. 4250. Chüliekevimia, mia puo admission fee rei shushücie, idi süsü cha bakecü hacü kepesishüwate. Siro, uko fee liro, Kerünuoko ro 600, higher secondaryko ro 800. Süsürei huomia prisa rükrü di khashülieluo, khapie corpus fund nu shülie di, sünunu u fee suolie kenjü bakecü kropuo, sü mezalietuo idi süsü rhülie. Mu cie ketso, n zhü siliekecü, corpus fund nu rüka 23,000 lerliete. Süsie mia 10 admission chüliekevi rüka 445,000 süsü mezaliete, khashütuo di u die khashüte, prisa khashüte ikecü süsü silie. Voketau ze nu kepesishü zo derei si ba, mu uko tsie tsiu va khrü ha pete philie liro February khrü class chülie vi ro sedeta mecie, mu süteiki admission ha kephrünuoko khruohishü di uko mia 45 puo bu admission u kitsatie chü morei kehou kepelemia u kekhruohi nunu chülie kecü süsü parlie rei kide u nei tuo shi. Kehoue sikecü la kehou chü ba, huoniehuo huo khruohiketuo la. Kepele kro. U cikinuo kecütho, kezhatho, ko pete kekhepfü bakecü kemhie di. Huomia rüka nunu chülie vi ba, huomia kevi keshürho nunu chülie vi ba, huomia u tei khakeshü nunu chülie vi ba, huomia u mhasi nunu kekhruohilie ba, kekrei phre, u thuo chülie keviu nu chü phreshüke, siro kehou. Kehou kiu mo di kehou za mu meya mu meti parlietuo. Ketholeshü nu pu zhü kehoue Khrista mou si. Süla puo tsü ruosuo puo ta liro, sü liro Khrista. Kehou krütamiako liro, liethomiako liro, pastor, deaconko, eldersko. Derei kehou tsüu we pastor gei rei ba mo, board chairman gei rei ba mo, derei Khrista zo. Mu Khrista meholieta ro, mhapuorei mo, u nou kemeca ba mo. Derei Khrista meholie mota di, krüta kekrei puo, puo tsü kekrei puo meho bata zhü shie, kehou sünunu kekrütaya. Uko Reverend puo mengu ba. Reverend se hu rüve tuote, Reverend Viwelie retired late. Tsie bakecüko Reverend mo. Uko mengu ba, hau mengu bakecü puotou kekrü mo. Derei süki morosuokuokecü we, Jisu Khrista pie u Reverend chülie morosuo. Reverend zü puotsa revere. Rhuliekeshü, puo ngu di u ngokecü, themiau, miau. Uko Khrista pie sü chülie morosuo. Silie liro, huoniehuo khruohi nyü shilietuo. Kekreilamonyü Khrista kemengu we huoniehuo khruohikecü. Ba hurei kejükesuomia, kethachümia, kechükenyü chü bakecümia, kedi kinu tuokecümia, u pfhenei u hetsonlie mo bakecümia, u va merü bakecümia, süko khruohikecü Jisu kemengu kezhatho. Mu uko süsü, Ukepenuopfü Jisu revere chülie liro, puo kele süko sü chülietuo. Kehou nu mhatho, liethoko mhatho kezhatho sü kijü puo ga. Kesienie kesekecü, nuyie kesekecü, ki kesa puo chülie ro vo theja chapie chükecü, gari morei project kezha huo chülie liro, pastormia bu vo theja chakeshü, süsü mha kevi zo. Derei kehou mhatho kezhatho we sü mo. Süwe kepelemia kehoupuorei chüliekevi tha nu rei baya zo. Kehou nu, kehou bu chü morokesuotho. Mu krütamia bu hau si ba di, hau chülie betuo ikecü le ba morokesuo liro, a Efesa thuthe 4 khusokhu 11 nunu phrüshünyü ba. Efesa 4 khusokhu 11 nunu 13. Puo mhaphruo khapie huomia bu apostle chü, huomia bu siedzekesimia chü, huomia bu dieliekevi kepetha chü, huomia bu pastormia chü, mu kepethamia chü. Di kemesako kesepie lietho-u chülieketuo mu Khrista mo chü se sielieketuo la. Mu si zo tha di, u pete bu u kepele mu Kepenuopfü nuou silieketau nu rei, keze puo chülie, tsiu phichülieketamia chütsi tso kecü Khrista phichü de phichülieketuo la zo. Kedipuo la kehou nu krütamia pesieshü, kedipuo la pastormia khashü, kedipuo la bishopmia khashü, kedipuo la siedzekesimia khashü, kedipuo la mhaphruo kekreikecüko khashü. Kekreilamonyü, süko bu ketuo kere pfülie di, huoniehuo khruohilie, huoniehuo pethalie, sidi süko sü pethapie, peteko bu Khrista phichü de phichülieketuo la si. Uko Khrista mhie le lho rei si mo. Derei puo Ruopfüu u ze tuokecü la, Khrista mhie di uko lhou ba. Süla uko thuo uko kiekecü Khristamia siya. Sü pu kekrü ba mo. Khrista pelelieketamia, puo Ruopfüu u ze tuotakecü la, we Khristamia. Süla, uko huoniehuo khruohi di, huoniehuo mele, huoniehuo ngupie u ro, huoniehuo ngupie u mhi kelu, huoniehuo rümhie chünyü mo, ita mo di, huoniehuo tshe nyü, huoniehuo la u nei, huoniehuo la kemiako. Sidi kekhruohi rüzolie di, peteko rei khruohipie Khrista phichü de, phichü sü kemerü, Jisu Khrista kemerü sü chülie liro sü. Kehou chülieta zo, kehou mhatho kezhatho chü bata zo. Niepuu bu japie uko peteko chükelieu chülie. Kepethau a pfhele pezie we, uko la se morokesuo die puo ma kere, süko se vor uko petso shüte. Puotei hau hanu, uko mhathochie, tsi kerliete, nie mia puopuo kecü, nie mese nu, nie dodzü pevi se se ba di vor, Ukepenuopfü zapu chüshü, puo za pu kerükriekeshü, süko pete la, zapumiako pete pezie siro, ler di kerüsuo nu kepekro di, Kepenuopfü za tsheshü, tshekeshü pete rei pezie we kecü se, nieko pete petso shüya. Uko thela nu, uko administrator kesau bu nu sier di, uko mhatho chütsikelieko la kethezie khashü mu, uko pete la rei kecha chüshü di tsiedo uko kehou mhatho tsikelie süsü chülietuo. Kecha chülietuo. Jihova bu japie n tsülie, mu n ze baliecie. Jihova bu puo zie pie n va pezielie, mu n khrie n ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo zie pie n meholie, mu nune pie n tsükelieu chücie. Jisu za nu chaya we. Amen.